Ketika si kecil mengalami batuk, moms pasti sangat merasa khawatir dan segera mencari cara bagaimana meredakan batuk pada anak. Namun, sebelum memberikan obat batuk pada si kecil, moms perlu mengetahui jenis-jenis batuk pada anak agar moms tidak salah dalam memberikan obat batuk untuk si kecil. Lalu, apa saja ya moms jenis-jenis batuk yang kerap kali dialami si kecil? Simak penjelasannya di video ini ya. Jangan lupa like, komen, dan share videonya. Subscribe YouTube Nakita Channel dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya moms tidak ketinggalan informasi terbaru dari Nakita. Batuk malam hari. Batuk memang kerap membuat anak sulit tidur pada malam hari. Namun ternyata ada kondisi di mana batuk pada anak hanya terjadi saat malam hari saja atau nighttime cough. Biasanya jenis batuk ini sering terjadi ketika malam hari yang umumnya disebabkan oleh flu, alergi, sinus, dan asma. Saat malam hari, saluran napas cenderung sensitif sehingga mudah teriritasi sehingga anak batuk-batuk semalaman. Namun gejalanya akan mereda pada siang hari. Batuk berdahak. Batuk berdahak merupakan kondisi ketika batuk disertai dengan keluarnya lendir atau dahak dari tenggorokan. Umumnya, penyebab utama dari jenis batuk ini adalah flu dan pilek. Flu dan pilek dapat menyebabkan infeksi pada saluran pernapasan, lalu tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir untuk menjebak virus dan bakteri penyebab infeksi agar tidak masuk ke dalam tubuh. Batuk kering. Batuk jenis ini tidak disertai dahak, tetapi cenderung menimbulkan sensasi gatal dan menggelitik di tenggorokan. Biasanya disebabkan oleh pilek, alergi, hingga tingginya asam lambung. Meski umumnya tidak berbahaya, batuk kering dapat menimbulkan rasa yang tidak nyaman pada tenggorokan sehingga mengganggu aktivitas. Batuk crop. Istilah batuk crop mungkin terasa asing bagi beberapa orang. Batuk jenis ini mengeluarkan suara seperti gonggongan yang khas. Batuk ini disebut juga dengan batuk menggonggong. Biasanya, batuk crop terjadi ketika kotak suara atau laring, batang tenggorokan atau trakea, dan saluran udara menuju paru-paru atau bronkus mengalami iritasi dan membengkak. Pembengkakan itu menyebabkan saluran udara menyempit sehingga napas menjadi lebih cepat dan timbul batuk dengan suara menggonggong.